about Sbri tri a herwydd dwi yn efo a bydd o just a lot of work. Os ych chi ddod i weld Sbri tri a herwydd mae o'n fab a mae o'n amazing a wnei di enjoy efo. Dowch i weld Sbri tri achos mae rhaid i chi fod yn rhan o'r parti gorau erioed. Os ydych chi eisiau treat bach cyn dolig, dowch i weld ni, newch chi ddim di fannu.